Kablaw, kakabsat, umay kayo dito'y Channel Me, ti Masakbayan Ilocano Radio Drama, no ada tinaisarding nga kwento, saan mo na isao taawan tinanggeg, no naisarding apagayat, ken agsublimanen itirik na. Welcome to channel, comment mo dito'y baba. Tapno saan amat naglaeng ti istorya mo, ti episode ita, mabalin nga ti maysa kadakayo ti mapagsaritaan. Umadanin ti panagturpos ko, Nika. Amom, magagaran ako na talaga. Kaya't ko aminan ti sumarunukin ka dita Cambodia. Kaya't ko tagubra dita. Basta lapasan mo muna ti panagadal mo, James, ha? Di kaya't ko, makaturpos ka sakbay asa marunok ka kanyak dito Cambodia. Wen, Nika. Tong palit ti karikan kang agturpusak na umuna. Sakbay asa marunukan ka. Rumbang laang. Kagura ka no di mo iring pasti panagadal mo. Si kakit dimat. Nalpas kun nga inkarikan ka nga agturpusak. Iso di ka madanagan. Sakbay asa marunukan ka dita Cambodia. Agturpusak pa nga umuna. Diyak kaya't agumura ka kanyak. Iso arumbang latong palag tinalpas kun nga inkari. Saan la dayta, James? Masapon nga agpakada ka na saya at itiinam. Amumat, da kayo langan at doon agnana at itibalayo. Talagang aramidak na ita, Nika. Diyak kaya't taga-brod at diyak makapagpakada itinasaya at ken ni nanang. Sigurado ka kadi iti kasta panggap mo, anak ko. Wan nanang. Talaga kaya't kumuti mapaniti pagilyan nga ayan ti kaayan ayat ko. Ay, di ka la ko mapalubusan, anak ko. Tasi kalaangan ti kadkadwak diti balay. Ngem, jak kaya't ti agbalin alapod kadagiti arapaap mo. Kaya't masawan nanang. Umanugot kan? Anya pa'y ngay, anak ko. Awan mo't ti maaramidak. Kabisado kan. No anya ti kayat mo, ti arapaap mo, sigurado atun uyam. Kat amok asaan ka malapdan iti dayta. Nangruna kat adda ijay ti kaayan ayat mo. Agyaman ak no kasta nanang. Di kayag danag. No bilang mapagasatanak, kat makaubra ka jabrod, kanayon kayon tong awagan. Anak ko. Ngamsakbay na. Masapul nga agturpusak pa'y, nanang. Kablaawan ka, anak ko, na iturpos mo ti kursom. Agyamanakken ka, nanang. No saan nagapukon ka, sa anak kumamot anak adal. Agyamanak, tauray no narigat. Inka gumaan ta ka pinagadal. Gapo ta obligasyon tinaganak akas kanya, timang paadal kan ka, anak ko. Isu nga awan, ti rumbang apagyamanam kanyak. Nanang, Itata nakaturpuskan. Anya ti planom. kasi iti damo anay bagakon ken kananang. Agabrodak. Surutag ti kayan ayat ko iti Cambodia. Rugyakon nga ipagnadag iti papeles ko, nanang. Tikayan ayat ko ito mauawag. Hello, Nika? Congratulations, James. Kablaawan kay di pa nagturpos mo. Agyamanak, Nika. Agsagana ka. Taas asikasugon dagiti papeles ko sumarunukan ka dita Cambodia. Pinalubusan nakmutan ni nanang agabrod.
Nakapagpakada ako ni tinasaya at iti inak. Isang awanan tilapad. James, ada ko maibagak. Day tapay ti may sa arason isong ay mawagak. Ha? Anya ti ibagam ni ka? James, pumanaw ako dito Cambodia. Mapanak iti Vietnam. Tada nagaplayak ijay. Gatdaktakal ti sweldo. Anya? Iso ano kayat mo? Ijay Vietnam laangan ti pangsurutang kanyak. Nalakaakla makapan ijay. Taam mo mo't anagapu ijay dagiti dadakkel ko. Kasta ka di? O sige ni ka. Numapan ka ni Vietnam, ijay nga rod ti pangsurutak kan ka. Napan nga rod ni Nika akaayan ayat ko iji Vietnam, manang Emmy. Kat kalpasan ti sumagmamano abulan akaadda na ijay, nakapagsimpan ni Nika. Apag isumat idin ana isimpak dagiti papeles ko nga agabroad. Nalaus ti sangit ti inak idi nag-fly tack. Nang runa ta dakat nga rudan bukod a pamilya, ti dua a kakabsat ko. Nagasatakmat ang nakastrak adagos iti panggadan dito Vietnam, kat nagdan na kami dito'y kaninika. Nadaras ti panaglabas ti panawan. Denggan kani subscribe mo ti kanal at Timasakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti sungbat ti puso, gayem. Iti may nga aldaw, kat... Talaga madanaga nakiti ka sa saad ko, James. Diyak mo't na nagminulan. Nika? Kaya't ko ti makasigurado. Iso aging matak iti pang pregnancy test. Ha? Amom ka ding aramatan dayta? Juan, nabasa kiti internet. Kaya't ko talaga ti makasigurado. Alangarod Nika. Kat di kagdanag. Anyaman ti resulta ti napasamak kadata. Adaak lang dito'y. Saan ka baybayan? Ay ayatan ka unay ni ka. Tandaanam dayta. Oh, anya ti resulta ti panagaramat mo iti pregnancy test. Oh, husto ti atap ko, James. Agdadagsan ako. Kasta ka di? Juan, James. Anya iti aramidan ta ita. Madanaganak. Ang ano kagura dakton ti pamilya. Ni, apay kumangay aguraan da ka. Saan ka mo't abaybayan kat? Amok. Nga madanaganak latta. Ang mga ano anya ti kunaan dagiti dadakkel ko. Nang runa ni tatang ko. Di kagdanag ko nakmanen. Saan ka baybayan? Natalgad mo ti panggadan ta ditoy. Nika, tinasayaat. Ipakaamumon ka dagiti dadakkel mo ti kasasaan mo. Saan na rin ba nga agilimad ta kadakwada? Di ka agdanag ko nakmanan. Saan ka abaybayan? Pakawanandak ko ba, tatang? Agin inayat kami ka ni James. Isumod talaga ay maman-manukan nga umawag ka na kami, anak ka. Andamot gaya mo ka din nam tita. Pakawanandak no nagilimadak, tatang. Diyak lang amin kaya tapanunutan nyo nga ang mga nubaybayan kayon. Iti ka ano man? Saan kami agpanunod iti kasta? Saan kami na nagpalya ng ipaw Di ka. Ang nagdanag kami takimisang mutan di awag mo.
gayam at tan kadendendam kat masikog kapayan. Tatang, Hangay ko naman na makaawit kayo dito'y Pilipinas. Agawit kayo nga ron Tapno maam-amumi man ti may kamang kadatayaw. sige tatang. Kasta ti aramidan mi. Alang arudan. Bye. James, nangag mo ti saritaan mi kan ni tatang. Tanaka loudspeaker ak matitay. Wani ka. Huston, di ka nagsangit. Matungpal ti kayat ni tatang mo. Agawid ta. Tamakisarita kami kanina ng kadagiti dadakkel mo. Kasi tinakunakon. Saan ka abaybayan? Nakaturog ka din ni baby? Wan James. Oh, sika. Apay adi ka pala maturog. Amok anabanog ka asimurot ka ni uncle mo ang nag-construction. Oh, apay ang nagsanay kay tinaunag. Ada ka di parikot. Saan nga umdas ti sweldo nga construction, Nika? Nangruna kat adan anak ta. James, Kaya't kayo nga ipaayan itinarimat ang masakbayan. Diyak kaya't nga agregat kayo. Nangruna ta anak ta. anya nga ro ti plano, James? Agsapula kiti sa balay trabaho. Makastrag mat siguro. Gaputan nagturpusak mat. Agbiro kak iti sa balay panggadan. Napagasatan akmat, kat naawatak kas may sa rescuer manang Emmy. Nagtultuloy ti panaglabas ti panawan, kat nadanon ti umuna a panagkasangay ti anak mi. Ditan ang nagsarita kami kanini ka nga asawak, nga agegzamak iti civil service, kat no bilang tadyak maipasa, agsubli kami laangan iti Vietnam, tasaan matlaang nga umdas ti sapul ko kas rescuer. Apaman anaamuak adyak nakapasa iti civil service. Inasikaso mi ti papeles mi asang kapamilya. Karamanan ti dadakkel ni Nika. Tanaggapo damat nga rod dito'y Vietnam. Dagiti katugangak nga rod. Denggen ken i-subscribe mo ti kanal at ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti uray basit, abagi ti istoryam. Tinangawir iti anak mi, bayat ti panagtrabaho mi kanini ka dito'y Vietnam. Agingga anapasamak ti lockdown, gapo iti coronavirus. Madanagan James, kasano tayo langan ita lockdown? Agpadatan asaan ang makatrabaho. Wan nga rod. Unay mo't naminan. Apay nga itapay arimso ti pandemya. Adamot kit di urnong taa.
Ngam umdas nga taday jay. Diya ka mo, Nika. Nangro na kat binulan na masapol nga agbayad tayo iti visa. Nangina ti baybayadan tayo na i-convert iti kwarta tayo di Pilipinas. James. Sapay la kuma, ta saan nga agbayag ti lockdown. Tapno makasublita mo't langan nga agtrabaho. Sapay la kuma, James. James, nakaturog ka din. Saan pa, Nika? Diyak makaturog amang pampanunot iti sitwasyon tayo ita. Uray siyak nga rod. May bibusan ti urnong ta. Kasano tayo laangan? Diyak matamo, Nika. Nagbayag pa dito yung lockdown. Kasano tayo lang atan? James. Ngam sana rumba nga mapukawan da iti namnaman, Nika. Sana rumba nga umibat da iti namarswa. Iso ti rumba nga pagkamangan da ita. Kumararag da iti namarswa. Nika, napinta sa damag da ito eh. Ha? Anya day ta, James? Makasublitan nagtrabaho. Nawasawasan ti lockdown. Ha? Agpaiso, James? Wen, dayta tag dinamag ita. Kat malaksit iti dayta. Adamot na pintas adamag apakaragsakan dagiti kakailyan tayo a Pilipino dito eh. Anya day ta, James? Saanin anas ka na binulan niya agbayad tayo iti visa. Free visa tayo ita, Nika. Anya? Agpaiso? Wen, iso nga rin ang maragragsakan, Dinangag ti apo ti panagkarkararag tayo. Iso ang malaksid ang makasublitan niyag trabaho. Naikat pa yun ti binulan na panagbayad tayo iti visa. Dakila parabor da ito'y manipod iti Diyos. Iti baet da ito'y mapaspasaran tayo ita a pandemya. Kunaklan og gibusan dayto a krisis, Nika. Ngam saan pa'y matlagayam? Uwan nga ron, James. Takalpasan ti sa magmamano a bulan. At damanan kabarbaro a variant ti COVID-19. Dayta nga ron ti pagdandanagak. James, kasano nag-lockdown manan? Dayta mo ti pampanunutak. Nangro na kat saan tayo pa'y lang ang nakasubot. Ay, anya mo tanti kastoy. Una yun. Ngam sana rin nga mapukawan tayo tinamnaman, Nika. Nasubuktan ididamo at imama dahi a krisis. Saan ta ngay mibat iti apo? Isong adto'y tayo ta. James. Kastamot lang taramidan tayo ta, Nika. Saan ta nga umibat iti Diyos? Amo ka saan na taabay-bayan? Agtalik ta iti Diyos. Nakasagrapayo itati sang kabasit abiyag ti tao. Agyaman kami iti panakikuyogyo. Nagsardeng daytoy a kapitulo. Ngam intayon manenti sumaruno nga istorya. Saan yo alipaten a sumurot. Mamang, kidawag ko mati pamindisyon nyo. Anya dayta, anak ko? Natalgadan ti trabaho k, Mamang. Adamat trabaho ni Nelly anobyak. Iso ano ipalubos yo? Kidawag ko matibindisyon nyo tay kalay sa ako ni Nelly. Ay, katuwa na, anak ko.
Maragsakan na kiti day nga imbagam. Kayat ko Agyaman no kasta, mamang. Nasayaat mo, tanapanunot yun ti agsimpa, Rudy. Wen, mamang. Tagpada mo na 30 ti taon mi ni Nelly. Madanaganak. Takas iti ibagbaga ti daduma. Ado dagiti babaya marigatan ng nga aganak. No lumabas iti 30 ti taon da. Ay, hipod no day ta, Rudy. Kat, nakasaritam ka din dagiti dadakkel ti nobyam. Saan tay, mamang? Nagpakadaak nga imo na kada kayo. Ay, unay kan, Rudy. Ha? Inununam ko mati nagpakada ka dagiti dadakkel ni Nelly, Da kayo ati umuna, mamang. Takuyugan da ka mapandumanon. Sa bagay, huwag mo't ket diya. Nala, ibagam no kaano adumanon ta, anak ko. Nelly, nakasarita ko ni mamang. Dumanon kami into Narabiti Sabado. Agpaiso, Rudy? Wen, Nelly. Talaga kayat kong agsimpatan. Total, agpadatamatan nga daan itinatalgad na trabaho. O sige, taibaga kada tatang kan nanang. Sapay la ko mata umanugot dagiti dadakkel mo nga ikalay sakan, Nelly. Apay ko mamot asaan da nga umanugot ngay. Sang kadamag nga rod ni tatang, no kaano kayo nga umuli, saan aya? Anya tamok ngay nasubsubukan na klang ni tatang mo, no damdamagan na kanyak tikas jay. Hoy, saan nakas din ni tatang ko Ha? Kaya't na lang ti makasigurado asaan nakalukwan. Una yan, tauray la imatidog ta subil mo, Nelly. Una yan. Agyaman nak, kasi papalubos kayo gayam nga ikalay sa ti anak ko ti anak yo, kabsat. Ay na, nasingpot ti anak mo, kabsat. Nadayaw kan napanagnikan mi nga ipatpatag na launay ni Nelly nga anak may. Saan ka di, bakit? Uwan lakay, awan ti makunak ka ni Rudy. Tamalak si dadadayaw, nadungupay. Iswa si papalubos kami, iti panangikalay sana iti anak may. Agyaman ak unay kada kayo, kakabsat. Oh, Rudy, itata nakapagsarita kamin kadagiti naganak ni Nelly. Anya mo ti makunayo adwa, tada kayo ti masaknan. Mamang, nana, tata, agyaman ak launay. Tasuportado da kami iti plano mi na panagkalay sa kaninelli. Uwan nga ron, nanang, tatang, ma'am. Nelly, iha. Mamang, kunamatan kanyak. Taanak kan tumatan. Apaman na makapagkalay sa kayo ka ni Rudy. Ha? Ay, wanmat nga min, Nelly, anak ko. Iswasi ka, Rudy, barok. Tatangkan na ng matan at iyawag mo kada kami iti ina ni Nelly. Ngamin, anak da kan tumatan. Naragsak ka kadi, Nelly? Unay-unay, Rudy. Aglaplapusanan ti kinaragsak ko. Diyak inarapaap ti grande akalaysa. Ngam, iso ti impay mo kanyak. Kaputa iso ti may parbang parakan ka. Ay ayatan ka amin unay. Kastaak mo, Rudy. Ay ayatan ka unay-unay.
Hangit ti kinaragsak mi kan ni Nelly, apaman ang nakapagkalaysa kamin, manang Emmy. Kat nalaos mo ti ragsak dagiti gagayem kan dagiti pamilyami. Panggap mi kumati agnaed iti bukod mi apagtaengan. Ngam gaputawan ti kadwa ni mamang iti balay mi, ijay kami anagnaed. Agingga anaglabas ti sumagmamano atawan. Narigat sa ti trabaho ti asawam, Rudy. Iso kanayon anabannog no sumangpet dito'y balay. Isumot nga rod ti kunak, mamang. Kaya't kung arod akasaritang agsardang langan ni agtrabaho. Total, kabagalak matabiyagan. Kat kasaritam mga numay sapay day tarasun. Iso nga aging gaita kat awan pa'y anakyo. Mamang. Pito na tawan tinapalabas manipod nagkalaysa kayo. Nga maging gaita, awan pa'y apo ko mi kadabalayan. Apay ngagkatawa ka, Rudy. Kasano, mamang? Naada kami di balay dagiti dadakkel ni Nelly. Kastamot lang ti sauda. Nagtutulag kayon samot asidirenda kami, tawan pa'y anak mi. Ay, saan Rudy? Talaga la kailiw mi mutan ti madani ti apo ko. Iso nga agawaan niyo anak ko. Dumteng tulat taday ta, mamang. Saan kayo ngagdanag? Rudy, masikuranak lakit din o ko nagtrabaho. Iso pa nga asim, dinak ko mapilitan nga agikat iti trabaho. Saan lang amin nasyak ti makadkadlaw ang mapambannog kay ti trabaho? Ang mga numay sapay day ta arason, no ape asaan tapay lamad daan iti anak. Rudy. Saan lang nga adag iti dadakkel mo ti mang dagdagdag kadata, Nelly? Uray ni mamang, kaya't namutan ti maadaan iti apo. Uray siyak matkat, kaya't kung ti maadaan iti anak. Iso nga rod nga indagdag ko pa'y kan ka nga agpakita taado iti doktor. Saan ka di? Agpada tamat ana sa lunat. Nelly. Pangaasim ko mga Rudy. Dinakpilitan nga agikat iti trabaho. Ikarik, no adanton anak ta, agsardengak ton nga agtrabaho, tapno maasikaso kayo nga agama. Rudy Barok, saan kayo mapukawan iti namnamang agasawa? Mamati kami kadana ng yaw. Hamadanon tumot lang ti kanito amadaan kayo ti anak. Tatang. At nadado mga agasawa nga amok. Nasurukan na sa nga pulo atawan sakbayan na daan day ti anak. Sa bagay, husto day tangayong bagayo, tatang. Rudy Barok, umanamong ak iti singasing ni mamang mo. Nga lukuyang magikatlangan iti trabaho ni Nelly. Ang mga numay sa ngagpay so arason ti stress na iti trabaho, iswasaan pa'y ngagsikaw. Namin ano na nagsaritaan mi day tatang. Ngam nagpaka si ajak pilitan nagikat iti trabaho na. Masikuran ka nun awan araramidan na. Ngam kit di, inkari nang agikatan iti trabaho na, apaman nga adanton anak mi. Si kalatan ti agar mo sa Rudy. Kasla, makabakbakwarak iti angot na ita si daon. Ha? Ni, kat mo si kamat tinagluto, Nelly. Apay ako na makabakbakwar kay ti angot na. Jakman amo. Basta jak kaya ti angot. Apay yun, Nelly. Anyat mapaspasamak ka. Apay ngagduldulok kamatan. Talaga jak kaya ti angot na ita indasar ko. Ni, papanamon nga Anyat ti mapaspasamak ka. Ni, apay nga tan. Anya nga ti mapaspasamak kita asawak. Apay akas jay ti jar na.
Danagak itikas day adyar ti asawak manang Emmy. Iso a kinuyog ko ang nagpakita iti doktor. Anyan aragsak mi nga agasawa, gaputa agdadagsan gaya mon ti asawa. Kat sintomas ti kaaddan biyag iti saklot na, ti kasjay adyar na. Ad-ada nga ruden a binilin ko ti asawak nga annadan na ti bagina, taimot nan iti saklot na, ti umuna nga anak mi. Isu na laeng, tasaan kulat ta amaalukoy ti asawak nga agtali na idlakuman, ijay balay. Nelly, 7 abulan ti tiyan mo. Agsardeng ka kuman nagtrabaho. Rudy, anya ka kadi. Saan mat anadagsan ti trabaho kat? Isungarod nga daaklangan iji office. Saan ako nga agfield? Ngam Nelly, kasaya Inkarik matan kan ka saan aya. Apaman nga dan anak ta, agsardeng ako nga agtrabaho. Agresign ako, hindi kaya't ko asawan. 2 abulanan aga nakakton. Sa anak tumatan nga agtrabaho. Iso abaybay anak lakuman. Nelly, Nakapagsarita tansan aya. Iso adi ka agtanag. Tungpalag ting karikan ka. Agikatakton iti trabaho kapaman nga agpasngayak. Da kayon tulaangan nga agamati asikaswag. imbagam day ta, ah? Wen, Rudy. Apay akalata na paulimag ka. Mas daawak lang amin, Rudy. Itaman pa'y asaan analikutod ni baby iti unag ti tiyan ko. Nan, danggak man. Naulimag nga agpaiso. Sigud mo't ano kastoy nga oras kat ko ti ako ti di taon nagtityan mo. Amang ano nakaturog tarabiin. Sa bagay. Ala, maturog tamatan. Tamasapa ka sumrek iti trabaho inton bigat. Apay nga taaya kastoy diriknak. Agdibdib bayo hak. Ngumjak ka muna niya ti makagapo. Ay, ikaguma ka pagkalmaan ti bagig. Tapno may pamaysak tag trabaho. Tinasayat. Agtimplakit di ti... Anyan. Nabuong ti basok ang natinlag. Oo na yun ti kastoy. Apay nga tanga minaya kastoy ti marikrik na. Anya nga tayo ti map... Ada umawawag. Ni Mamang. Hello, Mamang. Rudy, anak ko. Kinuyog ko iti ospital ni Nelly nga asawa. Apay, Mamang. Anya tinapasamak ka ni Nelly. Katnoy di rabi ipay lagayam anadlaw na saan nga agkutkut iti anak yo iti saklot na. Uwan, Mamang. Nadlaw mi daytay darabi. Ay na Rudy, adada ka sa napasama. Iso ka sayaatan no maikan di ospital. Darasam. Anya? Uwan. O sige, Mamang. Umayak dito ospital, itamat lang. Nadlaw yung ayam man asaan nga agkut-kuti. Di yuman laing magakanyak. Mamang, saan mi mat ngamin nga mo? Ti amo mi, nakaturog lang ti anak mi nga da iti saklot ni Nelly. Rudy, anak ko. Awanan ti apo ko. Awanan ti anak yo. Mamang, awanan ti pitik ti puso ti maladagay ti unag ti saklot ni Nelly. Idi inyo ultrasound na. Iso na ijay. Kapilitan nga inindyos ti doktor na. Tapno mairuwanan ti anak yo. Kaya't asawan na ita. Awanan ti anak mi, Mamang.
Awanan, anak ko. Awanan, ti apo ko. Saan? Saan? Una yun dahil ang napasamak na ili. Una yan. Rudy. Mano atawan ang naguray ta. Ngam di mo pa ilan na ipas ngay ta, anak ta. Napukawan ka na ta. Una yan. Pagkawanan na, Rudy. Pagkawanan na ko, ma. Oh. Nelly. Nabok na akas dyan. Nagpa-ospital ako manadagos. Idinarik na kasan nga kutkut iti anak tayo iti saklap ko. Nagpa-ospital lang ko, ma. Nelly. Pagkawanan na. Tadyak mo't nga minamuakas dyan. Pagkawanan na, Rudy. Pagkawanan na. Nalpas daytoy a kapitulo kadagiti amin a napasamak may salaeng ti pulos ti panagpursigi ken ti pammati ti tao ket saan a mapasardeng. Agyaman kami iti panangeg, intayon manen iti sumaruno a kapitulo. Sino ti kadrom nga agaw ting anak kaw? Ti best friend ko ani Tina, tatang. Amo yung mata sa anak basta sumurot, no saan ani Tina ti mangawis kanyak. Aganad kayo iti papananyaw may line, ah? Ikuyog ko kuman ni Ronnie Boy, tatang. Ngam di yung palubusan. Ay na, takamilatan ti makaamoy tapo ko may. Ang mga numaliwayang maiwanan iti sa di naman napapananyaw. Narigatan. Da kayo ket dimat. Saan ko mata mabali na baybayan ni Ronnie Boy? Ta anak ko mat. May lane, saan ka na makidiskusyon, anak kaw? Mapankalatan iti papananyo iti gayimaw. Saan mo nga ikuyog ni Ronnie Boy? Tamangan katnuan niya pa iti mapagtang tapukaw. Tatang. Da kamin ka ni nanang mo ti makaamoy tapuko may kunakmart. Di ka matanagan. Saan may baybayan ni Ronnie Boy? Si Kati agad na, di sa di naman napapananyaw. May light. Anyamot to ni Tina. Kuna nang agbanding kami. Namkaduha na mo't gayam ti kayan ayat na. Saan da mapagsina apunos? Kas ita, adadamanan iti dayja banda. Kasano nga ron Hi. Ha? Miss, pasensya ka no nakiktot kay ti yasideg ko. Ang pangasim ta saan ka kung mga agbutan. Saan nakadaka sa tao? May isa ka soldado. Ha? Itan tinagan ko. Inasitgan ka, tayong pag-arap ko na masapol mo ti kasarsarita. Itay pa nga minakit-kitaan ka. Kaya't nadlaw ko akasla na unag ti pampanunutam. Panghasim ko ma, ta saan ka ngagbutang kanyak? Saan nakadakas sa tao kunakmanan? Pasensya ka matan. Sa anak lamin ang nairuam ang makisarsarita iti jak am mo. Kasta ka di? Pasensya ka manin ha? O sige, panawan ka nga rudan dito eh. No siyakla ti masurot, tatang, kaya't ko kumandi agawid. Ngam inton bigat pa'y matlang amin ti panagawid mi kan mi Tina. May lane, anak. Kung
daway mo matdaytan anak na makaaliwaksay ka. Di mo pagtanagan ni Ronnie Boy nga anak mo, tasan mi matabaybayan. Tatang, Ito nagsubli ka dito, ipasig tumanon na trabaho da si kaswab. Iso nga enjoyem latan na tikadayo itino sa dino manday ta arisar. kasta talagan ati aramidot tatang. Taada kami kat nga rudon dito eh. Sana bale, tagawid kaminton inton bigat. Ay na, Ethan. Pasensya kan no saan saya ti damo panagamamuta. Awan na nyaman na dahi Maylin. Ti importante, nagbalintaan na singhed. Bayat ti kadatay ti dahi ti resort. Ket sapay la kumatagtultuloy ti panagsinanged ta. Ha? Iso saan mo kumaapanunutan nga abusado ak? Ngam no mabalin, kaya't ko kumaamaamuan ti cellphone number mo. Ken ti address mo. Ha? Seryoso ka, Ethan? Saan nakpay ngam mo? Di mo ammo tinapalabas ko. Dahi tangarod ti makagapo, no apay akayat ko amaamuan ti address ken cellphone number mo. Kas itinakon-akon, kayat ko ti makisiningid ken ka. Gapo ti espesyal ka kanyak, Maylin. Nalabit agapo tamalaksid anasingpet. Kan talagamat analagaan tiriknak ka ni Ethan. Nga uray no saan anasaya at ti damo a panagamamumi. Pinatgak tikid daw na manang Emmy. Ti amok idi kat di na ipaypayso ti imbagana. Ngam talaga asinarsarungkaran nak ijibalay. Kat impakada na pay kadagiti dadakkel ko ti panagaram na kanyak. Saan la aday ta? Malaksid a kinasiningad namat ta anak ko, inyam amunak pay iti inana. Kat amok aday ta ti rason, no apay nga inayat ko met ni Ethan. Saan dak ko maakagura iti impudnok, tatang? No, sa klamay sa Maylin. Awan na pulos ti makunak ni Ethan. Nasingpert. Amo na ti agram. Kang runaan ti amin. Makitag ti panang ipatagnakan ka. Kastamatan ka ni Ronnie Boy nga anak mo. Tatang. At napay kit din imon ko kan ni Ethan marik na ka napat patagmatan ka ni Ronnie Boy ngam siya kalolo na. Da kayo kit di matatang. Anya ka din day tang ibagbagayo. Rabak ko laing anak ko. Ang ampun no ti ibagbagak. Ipagpatag na ka ni Ethan. Saan lasi ka no di kat karaman ni Ronnie Boy nga anak mo? Maylin, napaturog ko ni Ronnie Boy. Naisarag ko matan iji sa lidyo. Agpakada ak matan tani, rabiin. Makaamukan to namang ibaga kadatatang kinanang mo adya kung nagpakada kadakwada. Ta nakaturog dan sa matan. Ethan, agyamanak ka ha? Agyamanak unay. Anya ka di Maylin. Awan ti rumbang nga pagyamanam. Araramidak da ito eh. Gapo tayo ayatan ka unay.
Kat ipatpatag kumat ni Ronnie Boy nga anak mo. Di mo ka din ang nagtiawag na kanyak? Nangag ko. Daddy, tiawag na kan ka. Gapo tayo sa tinsurok kan kuana. Imbag ang erwam nan ti mangawag kanyak iti daddy. Gapo ta syakton ti daddy na. Into nakalaysatan. Ethan. Juan Maylin. Ikalaysa ka. Nakasarita ko ni mama maipapaniti da ito abanag. Isong aganad ka kanayon ha. Nang ro na ita, tagsubli ako niti serbisyo iti mabiit. Mayadayo akada kayo. Tamay destino aki di Mindanao. Ha? Nagadayon? Wan nga rod. Ang amsa na bali tadamot cellphone kan internet. Inaldaw kayong awagan ka ni Ronnie Boy. Tapno kasla kanayon nga addaak mo't lang iti sibay yo. Ay naanak ka. Makapaamak ti damag anabuyak iti telebisyon. Ha? Anya damag, tatang? Katwa damanan na pasamak nga enkwentro iti nagbaitan dagiti rebelde ken dagiti soldado iti Mindanao. Anya? Day tataagpaysaw, Maylene. Nujak mariraw, adda dagiti soldado ang nasugatan iti enkwentro. Ha? Ay natatang, sapay la kumatasaan akaraman ni Ethan kadagiti nadangran. Diyak lakit di amuno niya ti aramidak. No, dada kasama pasamak ka ni Ethan. Maylene. Saan yung ibagbaga ka ni Ronnie Boy ti may papan iti dayta Amuyo mo't nung kasano ti kinapatag ni Ethan iti anak ko. Diyak kayat amaamuan ni Ronnie Boy anapaggad ti kasasaad ita ni Ethan. Nagkakanayon dita, Ethan, ha? Pangaasim. Awan di ka sa mapasamak kanyak dito, Maylene. Danag mo na ya. Ethan, saan ka man nga agisam-isam dita? Saan arabrabak ti bagbagakan ka? O sige, saanin? Di ka nagungad. Ngam, amo, Maylene. Nakaragragsakag no kasta nga iparparik nam di pa nagdandanag mo kanyak. Ha? Anya ti kayat mo asawan? No kasta nga agdandanag ka. Nakarkarong at amarik na ngayayatan nagmat. Ethan, saan mo a-questionaran ti panagayat ko kan ka? Iso pa nga asim tagan nagkakanayon dita. Wen, di kang danag. Kanayo na. Sige, Maylene. Baliwan tanto lang ang tagsalita. Bye. Ha? Hello? Hello? Oh, Diyos ko. Anya nga tanti napasamak. Apay akan lahat pinutod ni Ethan kisaritaan mi. Anya nga tanti mapaspasamak. Laanam na minsan napasamak ti kasjay, manang Emmy. Iso asaan mo't laanam na minsan nagdanagak, gapu iti trabaho ni Ethan. Awan ti maaramidak, no saan ati agkararag, para iti lalaki nakarkarupay nga inayat ko, ngam iti mismo nga ama ti anak ko. Tunggal na wayaak, agpaspasyar kami mat ka ni Ronnie Boy nga anak ko iti lugar da Ethan. Kat sarungkaran mi ti inana.
Gaputa ka pamilya mo ten, tinangibilangan kada kami, ti ina ni Ethan. Agingga adimteng daytoy agundaway. Pebrero 12, taon 2018. Nagbakasyon ka, Ethan. Ingkarim nga urnusan tan ti panagkalaysata. Katuan mat Maylin. Kalpasan da ito yung operation mi. Ang bakasyon akton, tagkalaysatan to maten. Apay no saan kan asumurot iti dayta nga operation nyo? Siga talaga. Sana mabalin dayta nga ipagbagam. At dasin na pata kapag rubangan iti pagilian. Masapol nga ipatungpal ko dayta pag rubangan. Para iti pagilian. Alawanan. Basta ganad ka, ha? Kanya kalakit din na yan. Di nakpagdanagan ko naklangarudan. Da kayo ka ni Ronnie Boy nga anak ta dagandat. Ethan. Laglagi pa. Da kayo nga agi nati kapatgan kan karagsakan na napasamak iti biyag ko. Isong agannat kayo kanayon. Ipatpatag kayo unay nga agi na. I love you, Mylene. I love you too, Ethan. Hello? Ethan? Hello? Kalat manan anaputod di saritaan mi. Sapay la ko mata nakapsot lang ti signal. Kastala ko mga agpaiso. Diyos ko. Manipod idi naputod di saritaan mi kan ni Ethan idi kalman. Diyak pala makontak nga aging gaita. Valentine's Day yan inton bigat. Anya nga tan tinapasamak kan ko na. Ha? Ti ina ni Ethan tumawawag. Hello, tita? Maylin, balasang ko. Pang-aasim ta kuyugan na kamapan iji Manila. Ha? Apay, tita? Kan apay ang madandanagan kayo? Ni Ethan, at dadaka sa napasamag kan kuana. Anya? Pang-aasim balasang ko. Umay kadaga sa tita Balayo. Nagranta kitilugan nga aramatan tama pa di Manila. Sige, tita. Sige, orayan kayo. Tatang, makamo kayo pala ang kanina ng iti anak ko, ah. Wan, Mylene. Di mo pagtanagan ta anak mo. Da kaming ti makamaw. Diyos ko, sapay lang kumatasaan na nakaro tinapasamak ka ni Ethan. Diyak ka muna niya ti aramidak no bilang laang tatang. Anak, saan ka ngagpanunot iti negatibo? Agkararag kakit di ti Diyos. Urayan niya ti aramidak. Talaga madandanagan ak tatang. Diyak lakit ti amuno niya ti aramidak. Nay, ano nagsarda nga logan iti bataw? Ang mga nodan ti ina ni Ethan. Ikakitaan na hintak no makabiyahe kayo, Mylene. Sige, tatang. Mapanak nga rudan. Ethan, anyan na ito yan napasamakan ka. Ingkarim kanyak nga gawid kan. Tapagsaritaan tatikalay sa ataasan ka di. Pangasim na lumaban ka, Ethan. Tumpalam ti karim kanyak. Lumaban ka. Saan ka basta sumuko? Ang asim. Nagadupay dagiti plano ng Ethan. Isa pangasim ko mata lumaban ka.
Saan ka sumuko? Sana mabalinda ito'y. Ethan, lumaban ka. Sana kapanawan. Pangasim, Ethan. Ethan!